Assalamu alaikum, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, Februarir 12 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Februarir 7 taríkor máze Mongdur uttore Dargofara hoóde zaga yíanor máze thana cúkottún gañrí diyán loiyóre aiyóre Moloi Zubair, bafor nam Sultan hoóde ibár górot máze góliyóre meçi óddo kuijjé dé yíanoré zana giyé. Ibár góror bútore meçi kuri baade yó kessú nofaiyóre ibáttun duwá mobail dhahañti goríyoré loigiyói, yarbaade 4 lák thiañ yó dhahañti gorí loigiyói dé yíanoré zana giyé. Hás gorí thana cúkottún gañrí diyán loiyóre anabain ókkol aiyóre loigiyói buli hoiyóre zana der. Mongdur uttore Rohingya Dong hoóde zaga yíanor máze Rakhine Okchoremu Yinyi hoóde ibáye 155 zon foijjonto Rohingyare Októboror 9 taríkor lóti bidibé buli hoiyóre saráng di félaiyé buli hoiyóre farellaye zana der. Hás gorí tin barat gorí dui barat manúicottún 50,000 thiañr dóre háiye yó buli hoiyóre hoór. Bidibé banai diyé dé héttun decót góli faribó hén hoiyóre 50,000 thiañr dóre básaiya hoóde ibá loiyóre miliyóre Yinyi hoóde ibáye hái félaiyé buli hoiyóre zana der. 155 zon foijjonto Rohingya ókkolóre aij foijjonto bidibé banaiyóre raikké. Februarir 10 taríkor háñzinna Cítorikkár Borfarar uggúa 27 bosóijja keri mare dé héndilla uggúa fuaré mariyóre baade yó thiañ yó harí loi félaiyé dé yíanoré zana giyé. Eggúa saikel keri mare dé héndilla uggúa gorif, zibár nam Hamid Hussein, bafor nam Nobi Hussein. Ibáre Cítorikkár dé Mórikkongor sek ziín asé, iínottún gereftar gorí baade ibáre becá-becí maijjé, mari baade ibáttún 75,000 thiañ fail, iíno harí loi félaiyé dé yíanoré zana giyé. Bútidongor Lamba Bil hoóde zaga yíanor máze Háfez Abu Cáma, bafor nam Abul Kasim hoóde ibár gór furi giyói dé yíanolla buli ibáttun thana bónzuk miliyóre 23 lák, 23.5 lák thiañ gunári loiyé dé yíanoré zana giyé. Hás gorí Miu Naimuye 11 lák thiañ, Maáñye Kat máze 10 lák thiañ, SB2ye 1.5 lák thiañ, yarbaade farar Okchoremu zibá asé híbaye yó 1 lák thiañ gunári loiyé dé yíanoré zana giyé. Zibár gór furi giyói híba dóngco óigiyói dé óigiyói, yarbaade yó aró 23.5 lák thiañ thana bónzuk miliyóre gunári loiyé buli hoiyóre zana der. Bútidongor Kuaindong Okzun máze Februarir 10 taríkor máze dinor 9 bazé lóti militari ókkol adde kessú dabai mare dé dhaktor ókkol zaiyóre Rohingya ókkolóre sáik gorí gorí noya bidiyo ókkol goijjé buli hoiyóre zana der. Kuaindong Okzun máze 12 zon foijjonto militari giyé, yarbaade aró kessú dhaktor ókkol giyé. Biyaramma ókkolóre sáik gorí gorí saiyé, saiyóre ekkán ekkán silif lekí diyé. Silif lekí di baade duwá duwá parasitamol diyé dé yíanoré zana giyé. Duwá duwá parasitamol iín di baade mone zeén zeén mone hoó héen gorí héen gorí bidiyo goijjé buli hoiyóre zana der. Bútidongor Badaga Okzure Rohingya ókkol adde Mog ókkole miliyóre militari ókkole yó miliyóre becá-becí zulúm gorát máze aij foijjonto asé buli hoiyóre zana der. Ŋáŋa Thairangor torfottún becá-becí ehón zulúm gorér. Yar age yó 232 Thairangottún militari ókkol zaiyóre becá-becí zulúm gorát máze asé. Tami hoóde yíanottún sóol ókkoló dóri dóri harí harí hái félaiyé dé yíano zana asé. Ehónor hálotor máze yó RSO loiyóre talukat asé buli hoiyóre 18wa Rohingyar moloi ókkolóre bazaiyóre mura mura táka badde yíanoré zana giyé. Héçe bútore Rohingya ókkolóre becá-becí zulúm gorát asé. Rohingya ókkole tabbe gorónor zoriya manúic iín duk far buli hoiyóre zana der. Rohingya ókkolór bútottún Azizul Hók bafor nam Abul Hussein, Fensir doin saidor. Abu Said bafor nam Kamal, Fatiyar uttor saidor. Said Hussein zibá age Sragi hísafe yó accíl, ibáye yó becá-becí zulúm gorábar buli hoiyóre hoór. Yarbaade Ali Johar bafor nam Amir Hussein, Fensir uttor saidor. Ibáye yar age gom accíl buli hoiyóre zana der, kintu ehónor hálotot máze zulúm gorá cúru goijjé buli hoiyóre hoór. Hás gorí Mogor torfottún Mongla Thueng adde Mong Thueng Thaye Rohingya iínoré ekku fúañti loiyóre becá-becí Rohingya ókkolóre zulúm gorát máze aij foijjonto asé buli hoiyóre zana der. Februarir 8 tarikor máze Mongdur uttoror Boli Bazaror uttorottún Ongsai Prongor Reda hoóde zaga híyanottún duwá Ruáingga Waikkongor Monofara hoóde híyanot mazé bazar goittó giyé dé héçe háñs ói giyé dé hétolla bóli eggúa morugor górot mazé raitta sáhara loiyé. Zibár nam Thempung, bafor nam Olhair hoóde íba. Ibár górot mazé sáhara loiyóre baade ókcóre muiye hoói fariyóre itará dine zonottún 20,000 thiañ dóri 40,000 thiañ gunári loiyé dé yíanoré zana giyé. Zarár nam Nur Mustafa, bafor nam Rocid Ahammod, 20 bosór boc, redar. Imam Córif, bafor nam Nur Muhammod, 40 bosór, dine zonottún 40,000 thiañ gunári loiyé. Mongdur uttore Borgozibil, Cúñçogozibil, Raimmabil, Salifrang, Rohingya Dong, Sommoinna, Zommoinna, Rabailla, fañssán sóuwan farat mazé fáida óde héndilla ekkán háloré bon gorí di félaibolla bóli tinnúa Ruháinggaye kucíc gorér bóli hoiyóre zanai der. Kuekúromólla uddúa miliyóre tinnúa Ruháinggaye odhar ainné bóli hoiyóre zanar. E hállan zodi gudá bádá fáñgori zodi bañdí féle héen goilé fañssán sóuwan farat mazé zedún gorif manúic asé edún báte mori zaibói bóli hoiyóre zanai der. Beci sá maincé hál yián loiyóre feçóre fale bóli hoiyóre zanai der. Mongdur uttoror Kiyarifarangor Borfarattún eggúa Jofor Alom, bafor nam Nur Muhammod hoóde íba, yar 4 bosór agottúloti Bhutan hoóde zaga híyanot zaibolla bóli giyói dé hé zagat mazé aij foijjonto honó hóbor nái bóli hoiyóre ibár foribaror torfóttu zanai der. Hás gorí ibáre zodi honókiye dekédde óito gilé eggúa nombor diya zadde ibár mazé zanai dilé becá-becí kúci óibo bóli hoiyóre foribaror torfóttun zanai der. Nombor gúa óiye dé 0926428657 1. Nombor gúa arekbar diya zar, 0926428657 1. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goríle Arkan Times or daily news ore faiba de yíanoré hoitó sair. Assalamu alaikum, añí Muhammod Ashik.